whaafonga mai pēr le Maota Viiga le 2PACR 100.9 FM e whaafiafina lo wanganga I Viiga le Atua mataltananga whalenganga mai a Pasta Manuia Samuelu ma le afionga le loia ia leo tusutele mai Samoa ai me se le langulangu sua malosi le company telefonia le Titi Cell ma le 2PACR 100.9 FM. God bless my bird. Fatalo fatu lau fasausaunga Samoa le nei tu lau le po. Taritonu mai anga luenga fa le fatu atua sa fianga iai ma le nei aso. Ma lo tapua ai wa fa ma lo fo ile ono sai. Yo le fo wa amatalia le au nanga al Maota Samoa o Viiga le Atua se lau te simaleiva. Fa mo 2BACR tu sa watu isini. I o se talia nei ma lo lava le ono sai ma lo le tau hatai. Fatalo fatua ile nganga faaloalo ili paia male mawalunga Samoa me se o au fainga luenga TOFI le Atua so se fata faita ulanga mana yo lato faletua malo lava ngalulua nei aso ine ngaluenga falfatua tua malo fo ile ono sa il fainga ta ia mafita ole ngaluenga ia me se fo ilale au sina o Samoa tamama tinama tua o olo tapu ia faiva Samoa ile aso male aso malo fafta ile tapu inga mamalo ya te oto matua me se fata lo faile ile pule ngale ya mesfo ile malo fafale upolunga fale tua matausi me se Samoa uma o olo alala papa au isini Australia o FIAFIA ya vele Maota Samoa Viiga le Atua mala to le tio fa fonga ile aso male aso fa malo lava le soifua manuia fatalo fale nganga fa alo mafuta mai Samoa ilunga upenga tafailangi fia lava olo e maua mai ile POLOKALAME Maota Samoa Viiga le Atua le nei AFIAFI fatalo fatu le nganga fa alo malo le ono sai malo fo ile soifua maua le ngalo fatalo fa ile so tatou ATUNU'U fa PELE le loto male nganga Samoa lo yai ainga wo mai masani fatalo fatua au na le Atua lo tala fa auta so se no ma so se afio anga ono tala ino tala le le Atua ma lo on sa ia to sunga mana ia to faletua te ton fo ile senga luenga fa ingofio o lo to fa o pe ai ile alalfanga male alalfanga ia fa ma lo to tua ile Atua malona fina ngalo mai se le sina ino le tala le Atua ma lo lava le on sa I ma lo fo I tapo inga ia te oto le saufa inga tamama tina ma lo man ma lo mai se la le pa ia le ma le fata lo fa alo ile au mama lo se tato ma lo mana na masiofo le fionga de palemia malona faletua e mai se fo I minister le kapeneta ma lo le on sa I mai se pa ia ainga ma la to tama fo I ma la to ainga le songa pule mtumua I tu au ma la taua ainga ile TAIMI le va au fonti sua ma le vai fanua fofo mai tu langi sa ole masale e mua ma le lau niu na sai lua le afio fatiu la au na motasi to fale ula ma upu ya te ole motsa ma lo soifua manuia fata lo fanai le nganga lo fa alo ia le fo wa matalia le au nanga nei o to au na tau ina lo fita mafuta mai ina wa to e ono minute ona tale o le tu lai fitu fionga tapa fa sina ia to le fo na no malo sai ia to le fo le lua ia mai le fio anga fa sto tai ia fa pe fo ile insinia ia mike to le fo malo ni tangata ilinga no ali tia sa inaya tau ina lo fita mafuta mai Samoa ina tata wala leo ai mai se o lunga upenga tafailangi malo le soifua manuia taluai ona ole o ia le tatou wala au lunga laina fatano fatuai le tatou titi sel malosi i o lo lango ina nei POLOKALAME ia sosata itasi le fitalainga le fonga mua le vai maunga le tō whāmo le talo fatalo fatu le anganga whaaloalo malo le ono sai malo le soifua manuia mo le talo Malo le soifua manuia la usunga i ngana e a taila le foi le fionga tapa fasina le fionga la tole foa
vea po le nia va fa au e fa lo fa mesui o tato pulanga ma tato compagnia di sao ma tu te patalo patu foi le pa ia fa fo ana si o tato tu le nei foi TAIMI o le aso ma natu lava ia o sa ma o fainga ia la le toe au talaina sa ma tu fa mtranga natu lava le wa atoti no le tama le nei aso tato fa pisina o le ngā fia fo malanga me aloa tatou maua lenei so o taʻiga tatou te fa'asoa ai fo'i nisi o palau iloa i tatou company paia o Samoa i tono sini Australia paia fo'i lau faigaluega tofi a lentua o lo fa'afale le malu ae mai se tapuaʻiga tatou fa'anono manu auā le manuia o tatou tagata ia o lo manuia fo'i le pulega ia ma le tatou company sa mo nei ia o tantonu a o lenei aso ia o se tala leo malea pe a upu failalo le tui atua o le tala fiafia le o tatou silfai ia i le lagi mamā ma le soifomanuia malo le soifomanuia inga loa tau fai whaamalo i le alofa ma le anga lelei o le atua mo le talo ia o lea fo'i ua mau atu ia ua whaalongolongo atu fo'i o lo o anga lelei le atua o maualunga lo na anga lelei i le soifua la lelei fo'i o lau to fa mo talo ia mai se pa ia o pulenga o tatou digital malosi ia mai se o tatou ATUNU'U i Samoa fa tai tala ave mai o lo tau fa tu sai tatou ile na lo fa malona ngale o le atua lava ina tatou va sa ma va i mai la afe mafe a o le atua malana tau singa o lo tau fa tu sai tatou i so se mea e alala mpapa a o ile malwa Samoa fa fonga tu fo ile ATUNU'U nei i lo fa feiloa i fa alo mai montalo ia tatou ave ia le yuta i lau fa feiloa i fa alo ia ai malo lava le on sai malo fo i le tautua ATUNU'U montalo tatou fo i o faiva ia lo filima i le aso ma le aso me se fo i le fionga le pule mal mamano le pulenga titisa tau fa malo lava malo le tautua ATUNU'U ia ai matule ava no montalo e tsau no mai ai foi ia wal fa la wiloi no tatou POLOKALAME pe ona masani ai malo se fo manuia na ia me se foi fa fo ana tu tatou tunu ia manato la su tonu ia le mato le niu tu sai foi mo tatou POLOKALAME ia alo fanga solo ve su teitasi ia o lo foi wa tonu mai a tatou results ia o le tatou sei foi lea ia o le tatou promotion o fanga solo terminate more for your family ia for your lost food tala e la fo mai ai in sila po Australia ia an foi lelo tatou sei ia man tu foi mo silfia i la to fa to a mo tatou POLOKALAME la e se TAIMI wa momua ia o le tau na lost food tala pe siliatu ia le tatou numero nanga ma alo le sei ai o le TAIMI le sei pe o le wa ave fa momua tatou company ia mo la to lo ia ta numero o tatou numero ko ia sao ia i nei sa mo nei ia le ngata le tatou o nisi o lo ainga ia me se foi wo ia pe o la to ia la nga va se pe fa pele len fa mai fafo ia tatou numero na tatou results la o le vai a ser nei vale nei o tatou fa la wila mo for your family ia la no to tasi la vai a so le wa ai enjoy nei le vai a so ia tatou se muli le na ia mo tatou results o le wa ma tatou results le terminate ia to lima i la tona se mai New Zealand ia o le to lua Samoa ia na manu malo ai to lua tonga tasi le Vanuatu a mo tatou Australia ia tasi le tonga tasi le Papua New Guinea tasi le Fiji tasi le Vanuatu tasi le Nauru ia e whamanulu atu whafonga anga si tatou tunu ia o le Fiji foi se laki o neba yaso il tatou sei wala nga fiafia awale o tatou masau salo le inoa po le vai aso muli le la so ne ia pea upo mata ke ka tu e foi foi le tau le la wa manu tau el famulio atu so e tau ne le vai aso ele inoa po le vai aso ne la to tele nisi o tatou o le a manu ai pea le tala so le ma fa lalo ni noa na o fia pe le fo a mexi fa fo anga a si o tatou no Malolo le fitalai
I lau ftalenga le fonga bua le vai maunga. Mulitalo le mea e nau malanga mai nei le aso tonai le vao le afiafi. O sau lea o asiasi pe o mea na whaalau iloa mai foi te tonu e se le mānei al potu malu ulu. Le sa o iai ia ma whai e lolo sim kāre mwhaina wha ngā tonu o Australia nei. Le a e wha ngā mo le teimi nei. A le tūlanga i le whalau iloa malo lava nga lua e mulitalo. Le foi o mul mawina le tātou TV lea, TV a titi sao. Ia o mo foi tala sau no foi oi ale pata. Sau i o le nuu lea i lalo manu. Sau no foi nā ma le afionga ia whamina le whainga o le pokalame ia po VIVIIGA foi le tue lau whai pese lalo mangu e whakasa. Le nāla e tu tonu e luma le whale o le ainga lea sau whamautu ia po le afionga foi le tuia anga. Le maupua le tuia anga i amtua nai. E whasanga i tonu ma le tawa lea po le keipo lea o le titi sao. I luma le whale o le ainga lea. I ngai le mele e whasanga i mai le maunga lea o Vini, Vini whia ngai lei matapanga. Ia lea la manatu ai. E sau al matavale, au nā le area lea, i mo i lele pe na whetalai e te miotea, ma lola var tātou titi sao. Ia Whaftai tōna whaftai whamaru patu wa leo matasi uftia mele mo se awa noa tātou whenua ia. E o mai nei rea kia fia le ae mai o tau sa ili ia se awa noa. Ia ona wa ia nai tōna ia le mafia e nisu foi o Polokalame company. Ia o nisu foi o wanga wa mātou tutuna ia malipulenga. Ia ala foi le samna mi ele TAIMI sa tele na AFIAFI mātou. Ia nese foi ia nese o turang foi le KCP o wanga ia. Mo fia i lalo manu. Ia le whailo ai mese le whafonga anga su tātou tunu o le fofo malanga. I whakitari ma ai resort i lalo manu. Tulisi. Ia nga i se TAIMI pe apa pe te sumai. O ye ko ni solo wa inga le malanga ma ko femis. Anisi o tātou fontana. A mau sa wa no ai to wa ina. No tanga le ka fa na ye lo ti sa. E a foi fa e na e surfa i internet. Fa na tātou o foi assim sao tātou plan ina. Ia ma isi wa to te yo tu wisi ma sa le na mai mafia tu le ofisa. Fai tuka tu nga whaftai. Ia, wana nā awa i se pāle tonu tātou pou le paenga nei nā. O tō telea, ia, whai asina le leipo i olo tātou kawich. Le ngate lalo manu, al telea o vaenga o le ATUNU'U. Ia, lo ngā luro te i o tātou ofisa. Ia, pie, le no fua, ia, umai ia, elisi vaenga o le ATUNU'U. A levo e tā pena ma tō sa eli, o feeling tail tofa. Ia, mo nisi foi awala e tofa ale lea atili ai tuno. Kai tau fai pesa ili msa ili. Ina ia tania i tā ua o tātu palaulo. Na ua e sinsina tātu tini. Ia, o te watu na fua. Ia, le ngangana e le asfa waile len tuana itu nei. Ora FIAFIA. E iei si ta malo saina sa malanga malmatu office. Sau le vanga le kocha. Ai, e la tau so ni isi tātu katoanga. Alan tala le to me family mole. Ia lave na ola TV. Wai o le whanga soro le soka. Mo soka le temi mo tiri fia o le wa. To titi amai a le wa. Ia for i semi-finals. Ia wa ATUNU'U e whafu. Ia e tātou wa e FIAFIA le soka. Ia e ale temi wile le mata le lei. Ofo ia le misi le a whaina. Ai o le tāua o tō telo te hake e malanga mai whafu. O le tāua ia ai mou te teimi matamata. O lewa mo le belenga whastai. Whapea na o whafo e maua ia nene o Sky TV. Ale foi maua ia tātou. Ia so ala kanga whaaralo. Ai mese whafo ngara se tātou tuno. Tena forming e noa. Wan mena e pia manatu lava e pamoli atu al whaftai. Wele e sisi mea whaftai atu le au nanga. E me se foi le wha manatu mai ai mātou nei. Wa lewa i ele tātou TV o le titi sao. Ia, wa lewa foi o na tau su e solo nai tala i aso ia. Ia, wa lewa foi na whaisi au nanga. Ia, e fau mele au nanga titi sao i tulanga tau televise. Ia, leo maua elu na tulanga mai ona. Pea lai advance ia tātou ono keipo a muntalo por sao lea? Ia, o sao na mantua foi e
mo si fie tātou le malanga mai e lua ia unanga e whaonga tātou titisau e la ngata o tātou keipo o sami ia le whai le whaonga so ma temi nei ia ai le ngata le whaonga titisau ia sateliti o fie pe o langa le sa i mua o sateliti whaonga ile mātitia e whaona maua oia a whapete wa alu ia pia me masan e TAIMI a papeki o fale tono ia le tātou keipo ia o lona lai le tātou a mo satellite tua iai a te la timine ia moti noa e le asa fale tono tu lai mai i tātou keipo ia me se foi tātou satellite te e o iei va na hoi to manga iai le tātou company ia te fa na e alu e se TAIMI fo ile le fale tono ai ia sisi vai alai le back up le mo tatou mara falar ia vai le ia tasi tunanga tau lo ia alu foi me sa le o fale tonu mai ala vai alu lisa tatou mele masani ai o tulanga na muli e tole fa tai tele lava ia isi tulanga isi tulanga mana fala lo mo TAIMI mutalo papai ia peo mara masani ai o tātou company o na wa pe fon Samoa que me to na fo lo fa so pe o tātou TV terminei i Samoa nei ai o fa so pe o tātou fa lo le super seki te ga plan so le tātou ia mo si initial tātou tuno ia la to foi le fa nga ina tātou internet o terminei ia fo so mai ma ngai mai Samoa nei ia na o mia le faftu ko ile a tasilo tolu fafai ia on failole na mo te lo plans na ia mata tu la vol tonta la se o ile lima sutala ia pela lima sutala le telefon fa ngai tanga le mo ile le iwa kika pai ia po tato plan po ia nei ia man lo sutala ia ile fuale el tato wa foi ele lima ele tato tika pai na faina mawai ole taua banga ia mo fiel tato wa ko tato tuno ole mana ia le fanga ino tato plan e faina tu na ia isi plan e tasias tai tolu aso e foi e te metai sublimas e foi la tato plan na e lima sutala e ia tika pai ole todo sulas ia o le mele wene o foi asina sao o tātou internet ia o ia tangata foi o mai foi ia vai aso ia mo mele nga fafta ia mixa ina to ole tele o lato ngā luenga maane fafonga anga su tātou ale tele o lato sota inga e whao ngā ele internet pela whao le na ai mantua la apa peti tau ape sign up le plania taula na lava la credit a papela le nei la credit le la fo mai o to ainga na ina le lo sukala ia pesi no na fali le o na ia le exchange rate ia ona mawailola ia awale todo sulu fasutala e mawo ta nei ia pela taula ia pe afape fatu se le tupe Australia ia ola e tau mamale e le tau e foi tātou internet ia ele foi an fatu salia tātou Samoa ma continent ai Australia ALALEO ma ke fau ma awa i pea ia mau pelto vai ai o moli maua uie taluna o wa foi na o foi ngal wenga ia so ia ai a foi a mata tule i nei company foi ia internet service providers o mostly pisa amate me foi o modem so ie foi nga i telefoni ia pisa o ia leina le sa fa nga ia leina le al Samoa ia so mole te mie le fata wina tu sky o asolana ia tu sa pio tele el plan pe lima selaus ia megabytes ia po ai tava le fatu tu sele to se gigabyte of plan o internet ia so ia o mela ma se ma tu ia i fa nga ina o ile la fotos e tamo molto si le Microsoft Word e tamo molto na connecta le internet ile modem
nga pesta fo ile sen lo sen na ko kape awa mo tino ke wo umale le plan le fainga o la ta no mawa le fainga me sai ya mawa se ke me kala ngo internet nga ke se amu ia oi ya pesa sa nga ya ka tu tanga tu si o ile ni pusame ka wala le a fu to sanga utoma o man ye ke mi o manga ka tu tikisa ya le wa matanga kala ngo ka le video call kala ngo no telefon ya le wa makanga chat fo ile wa sabi le Facebook wa kele ya software frente la no ai le Skype o le kukotio mai si vai o whaanga o whela mato o a mata whaanga ia video conference ko ia I tala noa wa pi wakau a usea me ele vanga le o le malanga o le kau paikotanga o whono ai lunga o masini e pela kaua le o nanga tato titisa na mato whamanatu pe so tato utunu a whai lete malanga mai nei ia pe afa pe fu ile o malanga mai wa ngalo na fa ma vai lo wainga ia pe wa ngalo na fa ma vai tamau tamai ia nga o mai nei sai na upload plan video call lo ma eto kilo ia mo ko ai atuale le la le lei o fo ningo se o pe ia ma fa lo to da po ia le o fa fonga mamalo le tunu amutalo pe ona feta lai o me uma te saunu ai pe te feta lai e lo feta lai ngai fonga mua au le lei uma me uma pa wale le mea wa finale te mafo fa wai no i Samoa o fa nga tele mato le titi sao ia le o danga le tatou so tai to i Amerika New Zealand ia me so foi mato i Australia pa le melinal te fiafia te le te tautala ono te loa o se au nanga o nā tele mo le atunu, leo whaafonga le mamaru le atunu I tele o engo uma o le ina wai whetalai ai. Pawa le multalo I nongo longo atu pele li pule se mana o mia mato e sinin mato toritu la le sa masanine iai. O nā toritu la, ia ina le tu watu la vai wha leo atu alunga le ia atoni alofa mai, to e whaafoi mai pele mato toritu la, a pa ufoi luai tu la male afa, fa mole mutalo ne temi e inisi meo te toe ia mai fato fa mai lo ni mamaru le tunu me se foi ainga lo tapo ia o faiva me se foi tato titi sa mo le toe fa ftai tele tato company fa ftai le anga lei ia Samoa fa ftai tele lava ia la usiona toda fora o manato foi lo finalo lo il tato foi quindi ia tatia mai ma foi fa manato foi ia mato ai o tutui ia tutui ia ma fa manato pe il vara ia o na le vara il timine ia wa tu tele tato company o le tele centralize uma ia va na Pacifica o Atua ele mapu pe el kaulongolongo ia pia upo tu sul taulongolongo tu kuai il fatu toa ai mo sirfia il tato utunu ve foi le ia vanoa na matu tu fa manatu pea na FIAFIA mata watu to tele mi sul tato utunu o lo malanga mai konfirmisi no ile ale kalsimu tisi ia na to fa manatu taulongolongo lo fa solo pe iai ia I fale ula ia le lei ai tato wa foi o lo ia lava tato fale ia na iai ia fai top up ia la telefoni o vai asemento na nei la stona ia nafi ia o le sa fai foi le fa uma o le tato a onga I piula to telefoni nisi sa mo mawina le vai a le vai ta u le mo silfia su tato no o le wa tele na mai nei semi final so ile le super 9 le super 9 ale al tato la capi o nela le taeao mo si fieto la foi na normal manu si tato no o le mato lo lotu ai ia male au mato tu malo au vai monga ios na mato a foi mato lo lotu mato fansa ia o le tala fisiero sa ni tu la to ile final va solea ia male au malo se le fionga to da foi au ana chief ia ole vanga tawa velo le fai musu fo o le nei to le vai ia e longo tuai pa ia so tadu tunu ana
o le wa sa lunga la au vai maua ia o le foi wa o tate no le sa pini to sanga o tua mai ia ka se ia le final ia le vai fo a me TAIMI te ro le wa te le lava na failo va ia pa wa isi va nga tau no faleolo i tu tau matau so ia tato ofisa na ele potu mano no tato mai na la sintat a me TAIMI le FIAFI e ia lo le fai masui foi al pulanga tato company ti sao so mo moni atu na fa te tele lava ia so tato tu lo lo pea e tato ko kalame LENEI ia mo fo so fo meluia i lo fionga tora po tai lava ia na se ta pa fasina ta se ia i se no lo matato felo ai ta so mal ta sala ia lo fionga i no ia mo peli to fa mai tua me se ta tua ina su tato tu no ia LENEI foi TAIMI le fiafi manu e tele lo kai va mtute ia LENEI va yaso tato to sta pai foi lo male tato POLOKALAME fai wai tato po mo se nessa ia malanga fa lalo Whaftai multalo leo whafonga atu fo le tātou atunu pawana mea multalo i e FIAFIA e te ilo lava atu whai ono e whare se furu ai ale i e leo mwenga tai tonu lava na maalofo le iyo se a mātou tausanga lea ia alofa mai foi ia o te tari tonu e pe ia le wa atu anu mātou au nei tausanga o toi mai foi tamatuai o le 7 ia e ui lea e malo ata meiti mai a pia ia tari tonu la tātou whatou wham nei tu lam tato to e filoi foi mania foi le tamfainga le ios ia me se foi tato ia pia ia tato noa o anga fai le finale e mau le anga maro lava so fu mo ne TAIMI a mutalo aspetto ua le tawa ia no ia le tele te vato ai tato to e filo e la sa mania foi tapoinga a falaro ia so fu ia le talenga mutalo ia so fu Su fitu minute ua te ai nei lei tu la fitu na o tau whaafonga mai i le whaataltaloang mo le fonga mua le vai maunga ia ua fo i le tātou titi sel maa losi ia o loo lango ina nei company ia mo i lātou ia savala au mai me se fo i whaatau o loa ia le savala au mai le vai aso le na te nei whamalulu atu ia whaia spisi pe lava noa e ia wale mawhai wo ala wo telefoni wale mawhai na tani atu o tau le vai aso ia o taluai ia watu wafo ina o anu ngā luenga ia me se fo ia le insinia ia e malanga le tātou tapa au whaasina a whai la o whaafonga mai la tau savala au mai e te su atu i le 7-11 e pamo 7-11 ia o inai whaatau mai ai e te latu e whai iai i le digital credit ia na mai lola ia le inai maua ai ia po o whale fo ia le whaatau ai mea tau mawha Samoa pa le seinga fale fa pena le fa tau ai tau mafa Samoa na foi maua ina matato digital ia e te fai lava ia ile credit luas fuluanga i lunga maua o fa manianga ia ai e se me te fia sa no e au le tata pese o man ta pese le ala so atu so lo le ia le amale o mal tu la fono fionga le lo ia le ne lo te mafa vai le ftalenga ya multalo le aulea la tol ios le sol mai monga le fesa fai no mama to le tau sanga le au te sa wala malanga ma to pa i mal mato au wasata alo male au finga le ale pata ya mela le te mafofa vai e la ma lo si le fonga multalo le mainga la tu au ya ta wa yo to ma na ya la wa anga yo le la tal pese le sa mongo vi inga le ke fa no lo i me yo kapua inga i me nge yo o au ia no man tua i lola ia le al tapua i fo ia le sto ina na yo wala au ko inga la e fa ia na tiny fo ia fa pi ia la man to teko fa me ka teko no la tu Samoa anga no o le tele o mo maliu na fai maliu wa ina o malalo vaso mo saulo oi o maliu so le maliu na wala le sim maliu na fa pele le tala le faifia wa boring lad me no wala faifia o mi lot wa fa mai lo le tai ya tala le al mena tu tuila ina wo so atu tonu le pasi
Fa mai mantala le avpasi le supakako. Fa ia tu il mamaru le passe si ia tu isi wa tu mo pas ya. Na e fa ia le tala fa pelo la ia le fa ia. O finale o la no fa mai le tene palangi ma tama palangi pito ai do ma. Ia wasi uma passe ser passe. Toia no ngari palangi le. Mai le tala ale finale ale passe supakako. Se fa ia tu le kama mal kenga le si ya ko savari mai ko o kengia ko le lo ala so pakako pola ya la ngo fole tina le si tama de mo maliu la ngo fotina fa mai lo mal fa fa tu le tala so pakako ile palang ile kengi palang hey man wale ka hey man tapo yo man o bela ngai o la o ios le ya talu ai la o ala ngale ete asau no mai o le asau le maliua ya no mana tu ai foi la le fai la unga na fai la unga foi o tala le sala o ave el famo mo enga o le sunga fa fia ngai nga o ia na te fai nga lo tu pe atau no atu le maliu la ave sala fa oi sot io me la watu poto i longo atu wa le tau no atu maliu le aso na ia nga pe ya le wa fa le yango ia le to ina le fa ia sounding le fa ia wa fa le ia te lo wato e mo lo le va no ave le va ile maliu sala fa ia to ha longo o le e tau no mai le maliu na nei portale ono e tau wa popole nge ko inga wa ngalonga saungi ungi ranga ide ila le mau e tspe e va le o tie o fe o ye lo tu ya wa fa fa ma no si ma lo kal ko le o tie o fe o ye lo tu wa ngalo lo la ye le tu nga mau o fe lo man malo wa mo fu ala le ko inga pe wa mo fo ile le man malo e pa wa me la ma fa favor fa la hunga tu spoon o malo ala le o tie o fe o ye lo tu fai mai lo le tu nga mau o fe o ye lo spoon e ta o ta di ki ola amalo si passa logo le ola Kau pesile sa mau. Awal fai ola pi la okay ya ola pi. Kau pesile sa mau VIVIIGA le la fanga le e fa casa. O malol li mai ya oi mal tu la fon.
Lua suma le 4 minute ua te ai nei le tu lai fitu taluai ia o nai fisui ia inga lava o tatou pokalame ia o le ua mafuta mai le le fionga ia faumuina pasta manuia Samuelu ia po le tatou motu ngā afa whaaleanganga le o tatou iai ia whamalulua tuai fo i le fisui ia ino tatou pokalame mo nei tu la Samoa ai whaatalo whatu le anganga whaaloalo i la ua fionga le ana le tupufia faumuina pasta manuia Samuelu malo lava le soifua manuia malo fo ile on sa nei tu la le po ia o te moi whaatalo whatu la fionga i linga noa le vaenga o le tatou pokalame malo lava le soifua malo le langi mamai le nei AFIAFI o le sapati o le ali o te whaatalo foi le fionga i le tapau whaasina le fionga i ato le foa ia ai mai se foi o le tapu ingo si tatou ATUNU'U o Samoa ia na tupu mo na tamari ia whapea foi au na le tua so se whata whai taulanga ia mani lo tatou ATUNU'U o la tau o lo ma wai tatou pokalame i le nei AFIAFI ia o te whaatalo whatu i le suafa ma walunga o Yesu Keriso lo tatou i whaola. Malo soi fua malo whalangi manuia na whaatalo whatu ia le fionga tau sala e whai mo mato sui e me se foi lau whaalong longo ta tonu pasta o me umalawa ia le ua matu le tatou aso sapati ia le fua tatou lata taimi o whai ngā malo longa ia ai le tu ai lava tiuti ma mea au na whale uloa e pe foi no tatou pokalame ina wale whaafonga o le malo o le ATUNU'U i lunga o le internet e me se foi lunga le YouTube la tau saolo i tusa foi malitulanga e li vatua se famtalanga faftai tele lava mo tapenanga me uma lava sa fufuina le tonu atu lava yaso ia te taltono le watongi tau pale ave me uma lava sa tu tala e foi ma fetu pokalame va tu le nganga faftai tu linga le ia e mese lava le tato ala la fanga le tato nu i lalo manu ia o pa ia va ma sani lava pe yo le fio le tu ia tua fa tofo le matua ia fuatanga e me se foi le fio le pa ia li le fio li ia le maupu le tu ia anga ia le malu lava lea i ta pa au ma swafa ia fa pe foi le to te lenga le to ma le ngoma matua ma upu ia sala mua o te fia tele le maftanga sa tato ngā lue ai a famina ta tele iatu di ta pokalame ia malo faftai malo foi le malanga soifua i lo fionga le ua tau atu i whanua ia le whainga malanga me la soana nasi. Ia whaftai fo i mo le tātou maftanga, ia mo le tau te penei no le tātou whamoe moe. Ia o e whapenei le nawa yaso. Ia o lo wha au ngase lava lau fionga. Ia i le matamatangi. Ia wale tau wha mai a ino le tātou ngaruenga. Ia ai ma lo lava le. Ono sai ma lo fo i lau fionga le whaetotoa. Ia wale tau mwhaingo vi ingo le tua. Ia tonu ia le la ta se elo ta sili manua le te le ta TAIMI o le mele sa ia i Samoa lau sunga le whawhenga inga lau Samoa tele maliu meo te tupu le ngata i meo te tupu ua whaanga iu penga malosi wa esele sawa mele wa tupu i Samoa po wale fefe tangata i le mena vai leo te tautala le mena vai iau lau le alu le tuspa ia lau latu te whaita tala atu lunga le ea o le ase tūlanga o iai pasta i tusa ai ma se mau le tuspa ia. Wa e se mo le tatou ATUNU'U pe o le fefe tangata. Ia, o te manatu foi ua iai swing o mea. Nei foi vai temi ia pe ona maita wina e tali mai leisi whalave lave. E le ngata o le maliu ma le oti e mafua mai. Ia i misa maftawa inga. Ia le ngata o mea lava e tutupu o istaivi o mo meo whaafita uli ma whalave lave e tutupu i le vāo a inga o nisi o whalave lave ia tei foi o na sira fia e iei le whalave foi na tupu i nei ia na toi wha o lima lava se tasi o uso i lona lava uso ia mamali wai o le tele o whaafita uli o maita wina i le nei vaitau i le tele o whalave lave o le tele o whaafita uli ma meo o tūlanga o lo ali mai da tātou ATUNU'U e mai ta wina o ni tūlanga e le i mawhai o na tupu i aso ua mawai e le o ni mea na ali la taimi ma agu na tupulanga ua mawai au le nei waitau ua sawa le tupu o whawhita uli ma whalave lave o misa i vā o nuu o misa i le vā o ainga
o fetawa inga lava I tonu o le loto I fale o tangata e so toto so iwi ma ano ai ua pei ua le aise se va fe alo aloa I e mawhai ai o na tausi se no fole lei o tangata e peila a vava ai nei tūlanga uma ma nei mau mea uma wali alis ia e pei e fōlinga mai o tu fesili le toa tele aise a ea o tu putele ai le fasioti tangata I Samoa aise a ea o tu putele ai le tele o whawhita hauli ma whaalave lave e afia iso I fua o tangata o misa o fetaua inga o whewaiwaia inga ia ua o mai a LENEI taimi ua matua masau ua sawa lava peitai la a whapeta atu teo ile upua le atua ile evangalia na whamawina e mātai o lona mata upu e luas fulfa o lo manino ai na o ngā rotatu o li whaola o Iesu Keriso na ia whamatala ai le au soo ma le moto tangata e ma Iesu e yeile taimi e maalili ai le alofa o tangata ona ua tupu tele le amio le anga I le larolangi ia ua o isi tūlanga foi lea ua si tau ai le isi nuu ua femi sai a inga ua fetawai a inga ia ua oa I mo meo o tangata e whewawara lata o lato sotanga le e whamatala Iesu I le mātai o le lusi furfa mai atu tupu misa o tala I misa mataua o whewaiwaia inga I vao nuu matutonu a inga matunu hao foi na tupu tele mai whaalame lame whaanatura e pei o mafui e mawha malolonga o mea uma whapea te mire o onga Iesu le mātai o le luas furfa atu tupu ia mea o na utou I loa lea ua lata le taimi o te alu atu ai Amen. o lona winga e pei e fōlinga mai o tātou iai le vaitau o le whātaunu'unga o folafolanga lo tātou o li whaola o Iesu Keriso e pei se I o tātou iai le vaitaimi ua whaingoina o le taimi muli o taimi e o le whaumaina o mea o tutupu I ne lalolangi ona ua lata le taimi e toi a fio whaalua mai a Iesu Keriso mana tua fo I le tusina ngā luenga mua na toe aveina e Iesu I le langi ina o mavailo na maliu ilo na toe tu ina o mavaile toe tu o Iesu Keriso ia o le taimi le toe aveina e o aveina e Iesu le langi e whailoa mai ai angelu ma whailoa I le au soo mai e whapeatu o Iesu le nā o tau vavai atu o si tia I le langi e whape nā fo I o na toe a fio mai o ia peise ila o le fōlinga mai o nei mea o tutupu peia o mea e tau lava na tutupu I lona taimi oe pei wa fiu tātou e sa ili se fofo wa fiu tātou e sa ili se tali peitai e tupu tele pea whawhita uli e tupu tele I le amio leanga upo Iesu whai mai wa maalili le alofa o tangata o wa tupu tele le amio leanga o na tutupu lole o mea ia wa tātou vava ai ai le nei taimi ia o inala pe o se tali lea e a mai le fionga pa ia le atua e mai Iesu a tau vava ai nei mea o na utou I loa lea wa lata le aso le ali Amen. ia pe o ila e tātou te tō manatu I le isa a whai o se mea ua tupu I le nei taimi wa tātou vava ai I taua o whalave lave o misa ma whewaiwaia inga I le ngata o le vao a inga o uso o le vao le isi nuu ia o ATUNU'U fo I pe o na tātou maita wina ia e maise o malafa le natura ia pe I whetali ai mo me o lolonga ma mafui ma me o whai tutonu o le larolangi le nei taimi ma e atu lea whalawelawe wha natura whai tau fia se lau la tau e mahaliliu e tupu I taimi uma o pe e fōlinga maila o lea lava o tātou iai le vai taimi lea na sau noa I ailo tātou li whaola o Iesu Keriso a tutupu mea ia o na tātou I loa lea ua lata le taimi e to e fio mai a Iesu e pio so ua ulea talano atu I le tūlanga o lo iai le vaai ale a fionga pa ia le atua ma wha maunga le fionga le atua I mea I o lo tutupu ia e pe o na iai ia mea o lo matua masau lo na tūlai mai e tu tonu o si o tātou ATUNU'U
Malo whaatai lau sunga pasta ta tonu whaafonga atu fo i Samoa lo anala papa au le ATUNU'U nei. Ia me se fo i o le MAIMOA mai ma whaafonga mai runga o penga tapa ilangi. Tu sai fo i mal whaamtalanga malama lau sunga ta tonu o te io i le mea wa i sau noa iai. Ai pe ei se vai fo wai o ni mele iai wa pe wa le fefe tangata e whai mea ne whaalave pasta. Wa tupu tele le itai lotom fina ngā lo tangata wha tupu tele ina ai nei to i ngā ami o ngā whaapene. Ai mei se la le pule le ola lava pasta le wa amata foi o na toe ali mai nei vai tau. Le mei se lava na ia tātou whanau. E sao le sao noanga. O le mea utupu o le whai lotu. Ele pose si la fia o le o fai pea sauninga lotu ele o malo lo ia tapua inga ia susa taitas wa o to ina e pe taitasi lotu o mato ia o pupu loku le mele kupu ya mako o le makua pupu loku e loku ka eo loku le afiafi e loku la songa fua e loku la solulu loku la sfalile ile mele nei Samoa e taimi uma o tapua inga sauninga whaleanga. Ai pe o facilitangata. O iei ese ngā luenga le tala le lei. Au whai ere ngā luenga whai se au. Au a e me whai ngei loku. E makua mi o leanga tangata. E pe o tu facilitangata ono le whe me ai. Wa lei loa po le ale me o tu lai mai. A le manino ale a fionga Iesu. Ma te ue luas fulfa wheu po es fululua. E ma alili fo i le ia loto o tangata e tō tele. Ia o tu tele o tangata uma. Ona ua tupu tele o le ami o leanga. Ia ua pei fōringa mai. O le aia o le upua le atua e la unga le afionga le atua. Ai ua ma alili le alofa o tangata. A tala noa i le ma alili. E pei e fōringa mai. Ua le aise ava noa o le tala le lei. E ofi ai i le loto o le tangata. Lono ua ma aa. Ana tua fo ia ma lili wo matua la ngona ele tino le malo fa so ato no le malulu e pela e pe tau fa tusa fa pe Iesu le upule wo ma lili loto tangata e folinga wo malo loto tangata wo le isenga wai wo le fo ise lofo tangata ile atua ia ale aila se lofo tangata ile atua wo le fo ise lofo le uso lo fa matalaina ele afionga ale atua ele apostolo Ioane ia ole ai fai mai ete alo fai le atua ai ino ilo uso se ole fasio te tangata ma le pepelo le mea lea e peila e tau e atangia fa pea wo oa ina tue pule te lo tu pulanga yo la tau soifua ia sira foi o lenga o kupulanga kalavo o fai le mele o le pule lora o iei tangata o pule le ola e o vatu ta lima sfuru mo tupu tausanga le matutua o isi o ta iono sfuru ia pe fate ia le falongo o pule le ola ai sea o mautua ma lili le loto le tangata o le mafai le tangata o natalia le tala le leia Iesu Kristo ai fai mele upo Iesu fai upo na sfuru a o le tu mau se ia o ile ngata anga e faola ina lea o lona wingala, pe e tala noa Iesu, o le tangata e tu mau le tala le leia Iesu Keriso, e tu mau le upua le atua i aso uma, ia o le tangata le na e whaola ina, ia a o nei taimi, ia ua matua tupu tele a le whawhita uli tono le tātou atunu, o le tupu tele le amio le anga, o le fefe le tangata e fasioti le istangata, o le fefe le istangata e whana le istangata tu lou, le whaafufonga anga le atunu. Ai le anga o mea ua tātou wa ai. O atu i atala ave i Australia, ma New Zealand ma atunu o mau. I mea fo i wa tutupu i te tonu o Samoa. Mea matautia e le i tutupu i le taimi mua. Ia e fōlinga mai. O isi e le oa i ni lotu. A o isi e lo lotu. Ai matua le i loa po le ale mafu anga le lotu ai. Ia e le aise fe au o le tala le lei e mawhai o na ofi le nganga o le tangata. Ia ina ia tu e wha tonu ai le tangata. Ia le mea fwele na tolo aisi se tasi foi o whai pule ia Iesu le po o Niko Temo. Ma fesiri po le ale mea mau ai le ola e wha wau. Ma Iesu tu e wha nau.
toe whanau fo wina. Ia pēlai fo ringa I whapena se ata le mana o Iesu o li tangata. Ai ana toe wheliwa ina loto o tangata ma toe whanau fo wina o lato uolanga. Ia ma toe wheliu liu wai o lato mawhau ina ia lato whaia se whiriwhilinga ma se whai unga maoti. E talia ai ke riso I o lato wanganga. Ia o te iloa, ia ua malu, ua mapu o tato atunu. Ua maua se le lenga, ia e peitai. Ua wheuta linga. Ua upule a le apostolo Paulo. Ua wheuta linga o le ekalesia. Ua le fia whaalongo tangata. I le upu a le atua. Ia, e pei whai e whapena le tala Iesu ia. Ia, o tapu ai mai a te au lenei nuu I o lato raungutu. A o lato loto ua mamao lava. Ia pe folinga. Ele va aile le tala lelei. Ana talia e tangata le tala lelei a Iesu ke riso ma le malo le atua. Ia e le ai ani whawhita auli te tele. Ma ni lave tūlai mai. Ia e peila ua vai atu. O leo te tupu nei mea. Ia o tātou iai le taimi a le atua. O leo o tā le taimi a le atua. O leo o le taimi. E whātaunu oi folanga Iesu ke riso. Au ala le mea. Ia, au kākou ki songa vesi fua kākou. A whai ua vesi mai le lalolangi. A whai ua tātou aia winga le anga o tupu le nei taimi. Tātou whasa sao, tātou I le ali. Tā pena o tātou loto ma tā pena o tātou anganga. Ia e whaatali, tali le taimi a le atua. Le taimi e umai, mea uma. Ia, ai tātou wanga, ia tu I luma o le atua. Tātou lau tutu ai le taimi o lana whamasinonga. Ia, ina ia tātou iloa. Po fia tonu mea e taua na hanga I ere tangata. Po le ola e whavavau. Ie na lātou whātua tua matali tonu I le atua. Ma whaia le fina ngalo le atua I le lalolang. Ia, po se oli, ma le oti whaalua lea. Ia I lātou e sa whaalongo ngata. Ma lātou le fia whaalongo I le upua le atua. Ia peo ila le tau whau atua I se manatu lau fionga whaasina. Ia mis fo le fionga le tau sala I ringa noa. Ia e pe ele te ilo uma fau I nei mea te tupu. E ofo I mea le tala noa mai ele o la pi, e winga le tātou malo, ma mea ua vevesi solo ailo tātou lalolangi. O mea e fo linga mai, o lea e tā ua I le afionga pa ia le atua, o I le taimi e te tupu ai. E o le aise e matau I tangata. O le ai fo ise matau o tangata I le atua. O so na o le tapasare to tele. Ia e pe o mea o te tupu le nei vai teimi le tātou whainga malo, ia ma le kalesia e whakasa, talu ai lama la fonga whaisau. E tei e whapea, e ai umai te tonu o folfolanga ia Iesu. Ia mea ia te tauana tātou mataala ai. Ia mea lea na laina whai Iesu, ia pe teru molona auso. Mataala matatalo. Ua sa uni sa tani e manao e fia lu ia te autou. E fa peo le saito. Ia, o peo se fa so atu lea, e nisi o vaenga tā ua. Ia, tau foi o na mata hala, i eilo tātou ATUNU'U ma le whafonga anga Samoa. Aua tātou te tu fesili, pe aisea ua te tupu ai, aisea ua tupu tele ele o mioleanga, aisea ua tupu tele ai le fasio tangata. Ai e tātou mana tu natu ia fionga le atua. O le ua o ile teimi o le whaataunu'unga, o ana fionga pa ia. Au ala le mea, ia tātou tā pena le leo tātou wanganga, tātou te o I le atua, tātou o I le lotu, ia ma tātou tali tonu ma whātua tua I le upua le atua, lo tātou whaalongolongo iai, ma la unga ina I soas taimi. Ia ina ia maua ia I tātou, whaamanu ianga whaalea nganga o te pena e ke riso Iesu, ia moi tātou te sauwhanga atua I le manuia, I le ola e whaavamau. Moi le, ia leo whaafonga fo I le mamalu le tātou, ATUNU'U I peo na e tuwha mai lunga I tusai mata upu o lo te tupu mai I Samoa. Ia ma le paanga foi se tusipa ia wha pe naona wha tusale leilava ia mwhai ona maamlama. Ia mata pe te pena foi le teimi muli le tangata ia. O le isi a mea lea manua ta te le I wha umarita POLOKALAME lau sunga whawhenga inga. Se an mene na maua talavina le pua wha ngau le malia e le minister o tātou māloe e lo whenga inge ma tax and whaiwhau wha apea o le a mātua ato e wha apopo nisi a la whonga I lunga atu e le tu langa na o i se vanga tuspa ia I nātua inga saunoanga whape na e se le pol mele ua tele le whasu tangata o ne tu tupu me le whamawalunga tu lo. Ia, whaaftai mo le whaafsili o le mele ua
lea pe folinga o toe langa langa ila ngono o tangata. O lea ua tali atu ale e whakasai le lato tusia na ame i le malo. E whaavai ai o lato manatu ona o tali to nunga o le lotu. Tali to nunga o le afionga pa ia le atu o lo whaavai ai ia le tali to nunga foi o le whakasa. Ia ina ia mausa li la lato mau. Peitai, ua whate ia le ATUNU'U neiva iaso ina ua whailoa mai le tali ale ministao o ala ngā tupe maua e ale fionga ia tela vea. Ua whate ia le ATUNU'U le amainga o le mau o le minista whai mai. O la whaia le usita ia e le e whakasa mauna whai se au le tula fono o le tutongina o la fonga. O le ato e whaopo ia i le whasalanga. E whaopo ia i le isi se furu pasene o la rato la fonga e tutongi lunga atu. Ma o le amatua o atu le ofisa e matua su e le lei tupe a whai se au. Lona lua o le ao o le malosi o le malo ma le tula fono. La tau te pule a ina i a seta po mea tau tino whai se au. O la tau ta avale, o la tau fale, o alava la tau mea tau tino i patino i la tau. E fōlinga mai, tamai o le a o i ele malosi o le malo. La tau te mawhai ai o na sai tia i a la tau mea tau tino. Lona tolu. O le a i ele malosi o le malo. E mawhai ai o na la tau poloka ina umaso se teu ngā tupe. A whai se au i tu tonu o penka. Sila i ai. O ova tele la le mele wo o iei tātou malo. O le malo uma o tātou. O leo te nofo i le malo. O leo te tutongi la fonga i le malo. O leo te ngalua i le malo. A e le mawhai ono o sau a mainga mana e tū la fono le malo. E sui ai tali to nunga mawhaavai. O le e kalesia leo te au na i le atua. E manino i so se ATUNU'U Amerika, New Zealand, ma Australia. Manino i tū la fono ma whaavai o malo umo laulangi. E le te sopoa e le malo ma le lotu. E iei le tua o i o mea. O le mea la leo wa vevesi e le nei taimi. Wa malo si tele le la fonga po saunoanga. Le ua mai e fionga le minista nga i le vaenga lea. E le mea lea. O se mea e le temo karasi lo na whainga. O se mea e pe e sau wha fita. Pe e sau wha command i pūlenga wha hiti la. Ia ma pūlenga wha Saddam Hussein. Ma pūlenga wha Idi Amin. Ia ma pūlenga wha kominisi. Pe i fōlinga o le a saula la tau pūle i lunga o ia tatau. A tangata ai mai se lavo ngā ruenga le tua. Ia peila o ila leo te tau tiro iai. Wa sopo tele le malo i mea tulou le whafonga le ATUNU'U. Wa sopo tele i le mea e ngata i le tua oi. Ia, e le tau whaia sa utala i le nei mea. Manino uma i eire whafonga ma le sila le ATUNU'U. I le mea i ngō le whaife au tau sinu, ma le vā ma le afioanga. Ia e mana ia le tali a tangata no whalo vai atu wa tali ia i lungo le mea lea. Pai mere tō tele. A whai ua o le ma e o le malo i mea tō tino a whai se au. Ma le pau al mea kōkingo le whai se au musau mai ai, kongo le e kale siala i ai. Ngā o ia whai ka ngā mō ngā pelaue. Ma le mo o le whale kua. O le whale le ngofo e le whai se au. O le mea kōkingo le au loku ma le ngu. O le ka avale, ma mea umanga ngā fisosoangi e le au loku. O le wha o loa ina le nā o le whai se au. E le e kale sia. Ma le nuu, o lo osi whea ngainga ma le whaise au. Ia, e pe e mali e wha ata la fonga. Ai, o te, e pe o te whia ata i le mea le, e sai e le finista. O na wha ata i ta ingala. A whai o whasto tai. Te lau wha watua pēsia mātou nuu e whain wha ata i ta inga. Ia po le siwa e ngolo nuu i lalo manu. A o mai nei le malo wha pe o mai e sai atu le whaise au. Ia ka ke alofa la iai. Awa e le nofo loa le fio anga e anga le whaise au. E a whapea le whaise au e whakasa. E le nofo i fo i eisi e ka le sia umai e te tonu o le fio anga e tasirea. E la tau te lango ino lo la tau uso a whaise au le ngā luenga. O le atu la i maila le nu. O le o maila no le e whakasa. E se soasoani te te atu le whakita auri. A le ao mai umale ngu. O fea lava le ekalesia le tangata. O le a tu a tole nu. I le lavea ina o la lato whaise au.
leanga o le whaafeangai ngā taulangi a inga ia ua uma na osi feangai o le whaise au i le afioanga le pei o le mea uli le fofonga o le afioanga leanga e tausi e whai e le nuu le feangai ngā lea e malama tātou i le upua le atua pei lao nei vahenga ia o wa manunu ale to au aufi wa manunu lava ua matua ma sofa fa i le mea leo i aisa Samoa i taimil nei ia ona o le nei lava la fonga a whaise au e vevesi ai nei ia ai ua pei ua o atuai i isi mea o mea ele tau ana o iai le marosi ia ona ua lofa i lole iai ia le tūlanga nā de whaamarurua tu whailau sunga whaafengainga wa u pesili atuai ia me sili lewa e whaasoa mai o whaafonga fole mamaru le tātou ATUNU'U i le tūlanga wai le whaate ia uma mātou pawal mena o loa ai ua whaia ni saunuanga whaapenea e loitoi o i Samoa ia tautonu ia o tasi ia o vaenga piona i saunua ai ua lata mai taime le li ia o manatu fo ia le malo ia o le tali nila o le malo o lo tutupu mai nei me uma o le wa struggle to tele o tātou ATUNU'U whamuina o tana moni lea o te tele ia le mana o mia tangata fsosoan ia le uo whaapea o le tele leise mea i le uo oi fui au wa auto maulu o le mamalo o le ATUNU'U ono wala talata mai taimi o le li paule mea e te tali tonu lava a ma losi lava ia le tatalo fai au ma sao fo i tai o tautonu wai le tai o tatou ATUNU'U e te taunu sao ia le te vai atu le pipio mai au se fulu tau sango pipio ala pipio lava te tautonu ona o le atua malanga pa ia famuina o le faina fai se tala o te le lopo ai te sulu iai Io e pe o le mera na o le se lau fitu se fulu valuna nei o tausanga o le e whakasa i Samoa. Se lau fitu se fulu valu nei o tausanga. Ia, a o leo fato atu tupu ni mea whape nei ua langa mai e malo. Ia, a o le lima se fulu ma le ono aile nei o tausanga talu ona tutu o tasi Samoa. Ile i tupu se mea whapea. Ia, leo to e ali mai. Pe ona i vaenga la i e tātou tali tonu ai lava. Ia uoa i vai taimi e te tupu ai mea whape nei, te tonu o so se ATUNU'U o le larolangi. Ia elena o Samoa le tupu ai, ke le ATUNU'U o le larolangi, o lo vevesi whai ngā malo, matangata lau tele, matangata anu. Ia ona lava ua, tātou wa ai le nei taimi. I le tele le suinga, ua mata ona, le, na ona ta ua o ro iai le atua, na ona ta ua o lo iai tapua inga. Na le whaatino ina la e tangata o le tapua inga i le atua. Ia o ila lo te le ai le fisilingia o tātou po sao, po whaamaoni, ia ai po iai le anga o le tangata. E whaatino aila na tāpua inga i le atua, ia e mawhai ai o na sao ma le lei mea uma, le fwoi te fisili au. Po ai le atua le au na iai, ia tangata i o le malo, ia ma lātou, ia e fua ia lātou la fonga. O ai ni la fonga matautia wa matua fua lava e tangata nei i nai fai se au le fua whātautau. O ina mea fai mai e le aingi special treatment e ave i fai se au. Mal fai se au e kukusa makangaka uma. E a whea e ana ia la fonga i laso. A o aso ia e whaalo tangata uma o le fai se au o le au na le atua ua maasani ai tātou. A se o le au na le atua e tau ia e le atua lana au na. E whaia le atua le whai unga o lana au na. E whaia le atua le taui o le tangata e au na i le atua. A e le wha maoni. O le mea na o mono tātou si la fia mai le amatanga. Ia au nei u fōringa mai. Ua matua māmasangia ngā luenga nai whai se au tau sinu. Ia fioanga. Ia ona o le nei lava mae ia malangona o le tangata ma filosofia o le ma fau o le tangata lava ia. Ia e le vava ai le leile upua le atua ma o onga. Ia o tosi ai le tua oio mea. Ia ile mea ngata ile malo. Ile au aila la tu pule. I mea wha le anganga. O le mea lea. O le tino e le fesopua i mea le tino ma mea le anganga. O le mea le na e te tauna malama le iai. Ia i le tā ua o onga le afionga pa ia le tua mora tātou si le fia. Ia, lea lau te tautonu le la whaangata i. E te tausanga te lau sunga le whawhenga inga. Lea lau tā pena atu le vai asu lea e tu watu lava ia le te leo mea whale tonu lea no vai e Samoa. Ai ui lea,
whaftai tele lava moro teimi o lo whaavanoa mai tātou pokalame le nata lava yaso, ne fwoi vai yaso, whaftai fwoi mālol whaasoa le nganga pa ia, whaasoa nunga le nganga le atua, tātou whaasoa nei po, mamoli atua le nganga, fia me le nganga whaftai lau wawhionga le ana tupia, ia polo sunga fwoi whaafengainga, ia whamalo le tau, whamalo le toa, whamalo le manatu i le atua, tautara sao lava, ma whamaoni e batu upo le li, ia e tui atu pia i te tai o tātou malo, ia o te loa o le pulanga whaaloma lewa sau i tātou nei teimi, ai lau sunga whawhengainga, e tu atu i nei tūla, ia mo nei teimi, ia te whamawai mai ia wō mai masani a mese nei a inga, ia mese wharitapua inga o Samoa mo nei pō. Ia, whawhtei tere o whionga le tupau whaasina, whawhtei fwoi lau whionga le tausala, ia mo le awanoa o mwhai o na whatangai nei fwoi, ia se whasoa, ia i lunga o tātou POLOKALAME i LENEI AFIAFI. Ia walawa se sila whio o tātou ATUNU'U o Samoa, ia i mea fwoi o lo te tupu i tātou ATUNU'U nei, ia nei fwoi la AFIAFI, ia mo le tuele nganga whawhtei tele, ma whamalo, ia ona o le tātou POLOKALAME matangofia, ma awanoa o tātou whasoa ai. Ia e longo puia li o tātou ATUNU'U, ia inisio vaenga tāua, ia e tau fwoi on sila whia, moro tātou wola au auna ile atua i so se vai liu o tātou wolanga sa ili mo le olanga nga lue mo le atua ia o nei taimi mo le toile nga whaftai tele mo le toi foi malo whaanga whamanuianga ia mo nai whawhenga inga uma ia o nai a wō o e la tau te sila fia leilo nei tangata i tonu o Australia i so se stete o Australia ma se vaenga uma o le atunu ia whamanuia atu le atua ia tau tau ia mai se foio pa ia o le ainga taulangi, ia maru le no foi tua inga le wharefitu mo le mapu, ia o e o lo tau wawalua mga lulue, so ni atu le tātou le tio, wharefitu, ia ma le lātou tapua inga, ia e mai se foi o le mafutanga, mana ia inga uma i tonu Australia, ia momoli atu le nganga whaftai lau tau tapua inga, ma lo foi le talo, ia whamanu ia tele le atu e lau whionga le tapau whaasina, a pia foi lau whionga le tau sala mo, tūlanga iumo le nei pō, i lau tūlai mai foi le foi, ia wale foi ina o le tātou ngā ruenga, o le tātou POLOKALAME i lungo le tio, ma le tātou YouTube le nei AFIAFI, ia whaamanu ia tele atu le atua, na maua pere poto, ia ma le ata mai le atua, e whaatino ai o lua tiute, ma whaiva lo filima, ia ina ia whaapea o na tātou whtapa, ia i lungo pea ungarungaru le ea, ia tātou POLOKALAME i vai aso taitasi, ia wale si la fia o lo tātou ATUNU'U, manuia nei vai aso le amatalia i whiau mga luenga, wha manuia atu le atua, ia i tiute uma o le awhianga iai. Ia tātou toi whtau i foi, le toi wheiroa i le taimi lava le nei, ia i le vai aso o lo mua, ai mo le nei taimi, ia o lautou au auna le nei o whamuina manu Samuelu mai Samoa, ia wha manuia te le atu le atua i le nei po tō wha soifua. Ia, soifua lau sunga le whawhengai. Tasi minute ua te ai nei lei tu lai valu na tu whaafonga mai i le tātou motu ngā awha whaaleanganga ia pe o na saunia i le. E ana le tupufia le awhio ngā whaumuina pasta manuia Samuelu ia wafo i le tātou mālamula maanga i le ngata fo i lea ale whaalaua i te leina fo i o na itala mai Samoa ia i mea o lo tutupu lava i le vāo sunga i whawhengainga le kalesia e whakasa ia mali nei mālo le ano. Lena e whakasa e kalesia au so fatasi. E lenga e whakasa lea te la pelefono le metisi te le mo se tali le metisi. E kalesia ia e ini fatu le metisi pe o la mosa. E wa lea e maua mai fo itala sala atua e o la uo e kailo. Fatali pe ia. E ke le whaku? Nia kalesia. Ta ol pesele lo tanu. Na fai lo le ta news. O ele te fatali atu. Ale tala i le POLOKALAME ma lo ia e maua se pese o lia le vaiaso. Ne lo iai se tasio vaanga ia ono fala uloa pe to 10 minute. Ta ol lo tanu. Wa a usu lo tanu pe tau whaasau e lo toto. Te iloa. O lofta sa mai Samoa, o te vave whai o niusu lele i watu. Na o lele mai lau wa lele, na lele mai lau wa lele. Ma whanau longa mo le sunga i a pasta i le tālonga. Ma ta pua i mai ia i le tāwale. E ma lolo ma to
Au whanonga atu le whatalenga le whonga moe a mutalo. O whamaurunga lava lato ios a. Ia, nea leo te manatu ai. O te li whanonga la i le whatua le metisi. Au te whai vave. A la tao lo tanu. Ia, a tatere i ola lo tanu. Se wo manga ku. Mele o kula i mai vai kai minge. Pe wale lava ia kakalo a ko inga. O manga kua ho era ka mai ki kivo i lea ma. Maron tamato angata mai te alo le lotua. Ia to angato ina ngofo fale mai nguingu langa vai lima a. Ia te mi o aso o mala ya lo ta mai te lot. Sa lo le fesili ia le. Kiki anga le famakala no le kala. Le wa punga la o koko via faru la pese ia fa sa no ngata sa. Ke mi uma sa ya sa es kama ki ku ma lo ku fa mer koi. Va me sen kama. Wasan. Mo ko lo fa mes kama ki io. Me ro koi. Fa me ala un ke yas. Ya ka uma ira ku la unga. Fa so ala nga ka uma ya va pero ro kar koi. You me masang ya. Ele fi fa no longo itala sta mai titile to anga lotua. Olo ele si sta ko sa ro kama ki ko fesiri wa san ku lo. Era marcala. Eu lo akanga yo so. Meiro marcala kama ki yo. Meiro marcala ko. Fa me ya lo tu ne ya so la unga fa fe. Meiro yo kala ya mos. Oi, so. Meiro le marcala kama. E lo mos en que vai café po mos en car papa. Ape se fa no se fa. Ya cara la unga la tu ya o la unga ya mos. Ya. Fe me cara koi. Oso. Ya me masangi fo ya kala masang ya mos en kalpa. Fe me lo marca mai ki. Tama le ya elo kala nga. Ya. O mose ngalu ave ya el fanga nga isala elo. Ya la kudola ya le mose boka kafe vai kafe. Fe me lo la ya le o mose. Ya amai le wale si se wale se ku Amerika e a winga mengira ko vale le se fa ngol vai cafe se sa vale sala ku le ya fang pia kamalo e fa longo le no akalia se vai lo le vai cafe ya sami se sa vale sala Oh sorry. Ya fa me ya ngana fa me ya mga mai ya fa me marcar Mr. Pussy. A winga mangia wale le ngase ku isam. Meiro le. Yo meiro le o vale le Amerika ku isam sa vale ya ne. Fanga nga Israel. Ka mai kiki nge o makoi fanu. Ia ngale. Ia o mavole wa sao le fanga nga Israel le situ. Ko vala au foi la ia le ole kamalo o foi Amerika. Ia ko fa fo ia ko isami ko fa sa ko sa fa mai ro marcar ko inga bo ikar ko inga mo ia no kana fa o fa long wa ku le fa pier ko inga fa no mo ia no kana io ora kana nga al fa le la menga se o inga fa kan or fa mai ro ko mai hala la of ko mai la of sa or fa por mo fa makara inga kala se ya yo Or ko ingana la alu fa si aure ka ke le fa long or kala ro fa melong karia fe me ro marcar ko mai tama ngala ngo fa ya o kala nga wa uma kala sa o fa ke ke le fa long de la va ku kala se a ko ke fa long o mai or kuranga la le we ka ko malo o va mal le fa long se no ngala va la Mr. Pussy. Nena festu tale fetawile imatato malo na no donde wa le tamama lo na tali e fia e fia fanga manu fanga manu fe le folole o tolo ai lu o le poto yo tamtite fanga e fanga pa famalto ina mai kia o ke o mela fela tala fe le folole tolo ana ka ya falor koi
ka ia pa nga pa le fanga fameltoina ia alo le mai do pa umela va te mai ola le ola le tolo fameltoina dad ola le tolo fa me tal to ina ateli ele le fuo voti que caos capes o lo que le wa sa la tau lo tanu ia moli atua i fo ia lo faanga ma futa mai al tina matua ia maunga mo fal tua ia maunga mo ia me se fo ile sunga ia tu le fai ai fetu ma lo lava soi fo mania me se le SSIG mai la to uma lo ma futa mai Suma tasi minute ua te aine, suma lo minute ua te aine le tu lai valu. E mai lo lava le mafuta mai mana ia le au fai pese le toa au matune sa maunga lo fionga tapau fasina. Ia le futoa o le fasolonga ia sa maunga. Le motoru la to pese, pese tutu a lava e vai. Te vai atu ia ao, pio ngai dunga. Inga noa, e mwhaina whaita, e inta news mo munta pena wa fulfafonga anga le atu. Nio, le sa unita news pe au mana tano ia sa maunga mala to pese nga esen matango fie. Ia wa fule nuu le tasi ala inga, tasi na la inga sa pesta, tasi ala inga tu nuu le, nuu fule tasi ala leo, le fule le tuua ia soalo, mem tau tia no vai le nuu le, on ma malu i o lato pulenga,
An mela matau tia funa tupu le nu'u leo mai nei. E tau lei lo le nu'u lei nei. Paila mamalu o le. Ne. Pi ia Samoa mai nei. Ia pila e fo i lala utala i ta tia la Samoa te fo le nu'u leo lalo mangu. Le nu'u leo ma leo fai pese lea inga noa. Te oto se to tele lo fai pese. An mena o vai ai. E to la haiti ai le tutu mai tai. E tele le tu pauri. O le mena o no na whamanama mea tau. O le nu'u. E wha safine noftane. I te tono la fai pese. Na o teine a le nu'u. Mangia ia. A o le tupari. Le futa whaatanga nei a ta maloa whai a wā. Tulau. E iei matai e le tono la whai pese. Ai whaila wale au manga. Whaila wale au manga. Na tawa aila i tuina nu'u wape nei. Kose mane. A o leo la. Le ala toi whoilo tala ia Samoa. Te mire. E fulfitu pese le nu'u lea. O le manganga ia pese. Ei tapua inga le nu'u lea sono tau no tuai. Ar tale ni o tupulanga. Ia, te tonu salopo le tue mawhoi ai alu lisi o lato li pine te lo foi lau o matu lisi tupulanga lo mai fulisi au laiti. Tulanga na le whaatale nenga inga noa. Malo ai lau a fionga i lo fia. Whaalau i loa vi ingo le atua. Mele ele au maua au afo o pe o te le au tatou ia o VIVIIGA whaale ona po nei ia po laulangi nei. Ai malo a whaatai lau tāleni whaataua VIVIIGA o le atua. Ia ona ai fo i tu sa lava ma lofi na ngā lo ai te tātai VIVIIGA o le atua me whaapena ia wha malo ale ai tāo mo tātala. Saunia i le ia mo le sinawa noa tātala noa i ala lo manu ma ngā luenga sa fitai tunga i mai tu uai fo tato pokala. Ile Fatalo fatu lau whaasaunga Samoa le nei tu lau le po. Tari tonu ua te asawi la sawhianga ia i le nei aso le au whaatuatua i le atua. Malo le tautua i le atua. Wha malo le ngalulue. Ua malo fo i le soifua manuia au si mai lau whaafonga. Ni sini o tala i mea o tupu i ainga. Ai mei so whaala potopotonga le mamaru le ATUNU'U o Samoa i sini Australia. Wa mata ona toi fo i manuia mai nisi o le mamaru le ATUNU'U o le ekalesia me tisi o e sa usu fono ina ua mai ale fono tele ali konferenisi ale auso e pei ona usui e Samoa le vai aso watuana ai. O le pola o le asto ona i le po ana po na tau ai tau no mai ai sini le faletua malolo man malo ia longo tae au mulipola. O le sanga lue malo si le kalesia me tisi le telo tau sanga walu. Ma le sunga le whawhianga inga le tama malolo manu malo. Ua whai ilangi le fola unga Reven Sofa mulipola. O longo tae au ma le sunga ia Reven Sofa mulipola. Sa whai mawhai lau tusi ale sinoti sini tau sanga ua mawai. Ona si itia ile Queenselani. Ma ave aila ua masea. Se ia o ina malolo, manu malo, pensiona. O le malanga maila. Tina malolo, manu malo. Ma asoa maila na pini euro safa ulai o ia ele au sofianofani. Ona ua au sialo na fitus fulu tau sanga. O lo onga lue pea i le avaenga o le ekalesia. O le au sofianofani. I tau sanga watu anai. Safa atali le faa ula lea i le varu se fulu tau sanga o lo soifua. Ona tua e maua leo le pini auro lea peitai. Sa fe fulisa i whaala au mamafa. I fina ngalo mafa moe moe le presidente o le auso. Ma le mamalo le konferenise le auso fialafani. Wa tele ina ua mali liu. Tina ele i ula ina le apine o nisi foi ua mamai. Wa le se fia sa wa yetalia ina le apine. Ona ole umi tele o tausanga ai ape ato tua ilalo le fitus fulu tausanga. Ma sa pasia ina, ma o lea la ua whaataunu'u ina i le tausanga nei. O lea la ua whaamanuia ina i le tina malolo. Ia longo tae au mulipola ua fitus fulu walu tausanga o lona soifua. Ai whaapena fo i le tina malolo man malo ia pevi tautua. Wa atoa le fo i lona fitus e fulu mo na tupu tausanga o lona soifua. O ila ua ia ua
asoa ina nei la bini euro o ngā luenga whaale a uso i le nei tausanga ia maua pere so i fua malolo ina i olua e whaua wai le tautua ina o le ngā luenga le atua ma faufautua. O le whai unga o le neiva yaso na to ai TAUNU'U mai ai whanua le whai ngamalanga le whiunga le tapa au whaasina. Le whaululunga o le POLOKALAME o Maota Samoa o VIIGA o le atua ma le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs e pei ona tu'u ai le mafutanga le vai aso watuana ai. Whaftai le atua sa ia malutia ina lana au auna. Ma whaataunu'u ina le whaamoemoe o le whaatala lenga i rungo televise o le afio anga o lalo manu. Na watau MAIMOA mai rungo o penga ta whailangi i le ngā luenga sa to e se ai le tapa au whaasina a olo alo atu mo le tu whaatasia o le apoloketi e pei o na ngā pāti ai. O le whai ungo le mai aso le aso ananafi sa au ai le tatou tustala Atua fo'i ma le tatou insinia i a Mike tole foa le Jennifer Video Production i le aso whanau o nisi o alo le ATUNU'U le afionga ia taua i polu le masani Queen Glory malaulu wa atoa lo na lua su tasi tausanga o lo na soifua. O Queen Glory le masani malaulu mai le afio anga toa mua. O le alo savea malaulu ma le afionga ia taua i polu Joyce ale malaulu. Ai o se alo fo i whaasino i tina matua i a sau. Whaapea fo i tina i a fiti malanga mamao mai lava i Samoa. Ona o le aso soifuo na i whanau. Sa tumutumu ai fo i le mamado o le ATUNU'U. O e na bala aulia. O le uso lava o le tamaita i whai aso whanau le sunga i a pastalipa malaulu. Sa saunia le whai ngā lotu whaatasi ma le upu a poapoai. Mai le afionga le atua mo le olanga o le afionga i a taua i polu. Le sunga i a pasta wharaniko le atua vau. Sa tatalo i whaamanuia le tamaita i whai aso soifua. O le matau i le atua, o le amatanga le o le poto. Ai o le awa i le tamama tina. E wha leva i aso le soifua i lunga o le fonga ele. Manuia tele lo aso soifua taua i polu. Ia e alo mai ala o MAIMOA he o nisi nei o na iata mwhai ona tu whaatasia ia wafo i le MAIMOA mai ia so whana o alo le ATUNU'U. Lua sun minute ua te ein hei lein tu lai malu na to whaafonga mai tato talafo ia pei ona tau mwhai ei le aso anafi ia ai ia se taimi ia ona whaali atu leo tato video mo tato aso whanau ia tato aso soifua leo aro le ATUNU'U talua ia leo se vai aso nei o tato aso soifua ia e peita iane ia ona ua wala aulia mai fo i tato POLOKALAME nei ia awa fo i whamoemoe lea whamoemoe le alo le ATUNU'U ia lea umawa i staimi e whai e tato talafou ia mafonga i nātua i fo i lea whamoemoe mātangofie pei ona awai ai lea sohana nafi. O lo tau mwhai pēl tato insinia ia e whaafsotai a tato talanoanga lea o oe malitu la fono i lea fionga i le whasalauta le ainga sa tui mafono. Ia po le tapa au le mali e toa tau la papale. Fionga i le lo ia le o tasua tele tu fele. Ia wafo i se whaataltala noenga wa uma ona po eina male. Fionga tapa au whaasina i taimi fo ia o to e se ai. Ia mo nai fuafuanga fo ia pe ona fonga i nātu i tato talafo. Ia ai e se taimi ia ona tato MAIMOA lea i le whaataltala noenga lea. Ia ai momoli atua lo whaanga i le mafuta mai o tamaama tina matua. Le tina matua ia whaumuina tavu i molipola o liana lau pepa. Mahalo lava le on sai mahalo fo tapua ia te o tina matua. Tina ia puna. Mahalo lava le on sai le fionga i le usoli i le sunga ia tu i la epa whai ai malfaltua ia maunga mu. Wha mahalo lava le on sai ia te o tau matua matua. E o lo tapua ia whaiva le ATUNU'U i le aso mane aso. La tau tapua inga lea i umanu i ai wha moe moe o lo whianga i aile mmado le ATUNU'U.
te uso ia salusiva shake ma le nofo alo. Ia whapea fo i semi masera nantun. Lofa tele atu mo tau, me se na mafuta mai o le mafutanga le ao sina mila le fionga ia le li o whaareti mal whalitua ia whaito ai. Fo ngai whao le vai maunga ia me se fo isi o nali ia lua manuai te ke liu polo ai. Ile sunga ia wha mausili ia masiona whalitua. Ia me se fo i amu ia tau ai amu ia maa lon mafuta mai masio tausi. Lofa tele atu mo o tau uma, mai se la se umanu. Ia male tausi ia moli, whaata lo whaatu. Maofo lo whaatu nei tu lao le po. So ia ola itai, tafinga male nofo alo. Ma lolo, sai mai se mato mafutanga le SSIG. Ia por Samoa so whaatasi la langi atoa New South Wales. Mo ia tolo whaanga mo o tau uma nei tu la. Fionga ia fonti mai kotoe mai. Tongi sia Isaac toi mai, tase sa ulu, o lo amanu faulilo, ufangalilo Henry Fido, me se malele Paulo Joseph, lo fatele atu mo oto, le talenga ia liu ngatale tau whale tau langi tole afoa, Rocky Tafa, Valu Sauvao, o tau umalawa o le maua swafa i estemi. Awa wai mai o tau swafa ilo u mafau. Ia mafonga ina tu o watu tapua inga malo lamal tapua ia te o tau le tatou a inga whewhani. Ia ai o lo tam whai pēl tatou so ta inga lea. Ia toi tia ia sawa i la mwar whaiwhia mga pa ua i laro langa whaspepa. Ia wafia apala e mali whaspepa i whaawol la wafame. Toi tia tau le toi wa ai mai atea. Ia pungo ro ila no fai fia wa ma wale ava ngoi piki mai al fas pepa le fa wa la kanga ko e ku mai ai no ia o le afo ila wa tau vai ai mai ata po wa ta to msini la fio ngal tapa u fasina ina wa lo so mal 5 minute u te ai nei le to la malu lo fatele atu fo ise mato ofisa le SSIG ile fai lautusi sui fai lautusi te pe mai fo ile fonga le vai fafo ma lo lava le on sa sui fai lau tusi lo fatele atu mo oto Tatou te o, le whane
Luas ful malaiva minute ua te ai nei le tu la valu na sa to fa fonga mai I si ufofonga mata ngofie o le au fai pese mai I fusi sa fata. Ma lo lava fa tai mo le au fai pese le mai I si mata fa ai tu. Mo le tu ai la lo fa anga le mafuta mai talu ai Samoa ia ona o le ua fa le tonu mai tato le pine lea o le fata talnoanga ma le fionga I le loia ia le o te suatele ia po o e maltu la fono ia tatonu ia la tatoloia I tato POLOKALAME I o le foina tuaina amata ia wata utoloi mai foi ono al POLOKALAME lea ia lo wanganga fatatia ia le POLOKALAME se ia ulia le manyaso ia no tau whaafonga mai le fatanoanga ma le fionga loia ia po o e maltu la fono mo le atolo whaangal mafuta mai se uso I New Zealand ia sawaina ia punipuao sabalinga fa pe foi si ona to lua ia malo ia tuyoti malo sabalinga male no foalo fatoanga to le pai fatoanga avoa male no foalo fa pe foi tama ia sa mise la to uma lo mafuta mai ia o mai foi tato au nanga pe ona ia I lungo tato YouTube malo lava le on sai malo foi le tau le mafuta mai pe ona masani ai ia lo fionga tapa fasina po o mawal ta pese ai fa saulol ta pese pe te fia nei le te a le whainga lotua a le fia anga o o lo te fia fisili atu la umala I fa malo lava le malanga malo foi le fola manuia le lato le ea ma le fola wala o la fionga tu ai foi tato POLOKALAME vai aso tona ai ona fa mo sia fioa ia le to ba ia tu pe na uta oli mai to pe se ma sia fioa le vai foi lunga penga ta fa ilangi mana ia foi o to POLOKALAME pe ona ia al TAIMI mo ia ai fa malo lava le folau ia ai sauno ia lo fa fonga mai le malo le ATUNU'U I le mea foi na e fai malanga tu ai lo kwa pasi kaulanga pasi mai luanga I tu ai la lo manu malo le on sa Lana sa nuanga pasi taulanga. Longo winga lo sa nuanga tau sala sawal malavale le pasi le taulanga. Ya ele mamao tele sa va pe au ia mamao le la fanga. Ale mele la fanga le felanga upu finale ngano. E angi le matangi le te latu la tau le aval tua uloa ya le ala te mana o le sabili al mele sa no foi sabili ele mana mia se e malulu o le mele na le tau fetole tala na pu ele mato fenga lotu umata POLOKALAME le po le leva ina tu le fenga lotu e luna na e tu la le fenga MAIMOA mai pele malo la tunu I lunga le tu ya fa malo le tato mo 5 minuti bona umale le tato litio e fa wau pel tato YouTube ale na mata mele na uma na u polomisi le ne o wofo o ila no man ole a fa le tato fenga lotu le sile a peselia tasela le mo le clip mo me fine le tu fantasia no ale a pu le mo mai tono lo laptop mane pese mata mata lava le la tam fai tu ya yes isau na wato luas fuma le fitu minute ona tale o le to live
Toi lua suma 2 minute ona tale o le itu laiva tale iva famtaina fo itato o onanga pe ona masania ia sata itasi ia etu mau mai pe lungo la YouTube pe afa yolo e mai mo mai lungo le YouTube channel mana ia tele si ufofonga o tene matama o le matama Yo nela vai sa wa pasi sa vai o e faleolo pasi a pia pasi ma fale a puna me suelta sala molto nu o solo ia fa pio to nu e pito mai ole mem tau tia se le me alo fale Atua ile tupulanga le sounding le panongai le sounding le mo ma de video sound le que tonu al la toa falsa vol te le falsa nu e fai te le au dungatu le no mata me na saul tsunami sau tonu al tsunami mai oi bindi matapang oi melo fanua le to ina leo amituana de sa e fa mautua de sa no fuaya to ya anga al maupur to ya anga sa wa le tsunami sa wa ui mai ai du mole me fe la utala se man yo tu langa le afio anga te lo pole me le te lo italsioni to eso tsunami al farsala e maulunga ia me tu mal farsa ele yo al tsunami le tulanga na le mato maftanga male nu na mato mata le mato ngalvenga te la tu nai tu mai nai to ina ma mato la yelea popo te mai di mama sani feeling no popo pepe la na popo te mai di ma fia mo se me se sound le e po e mato ia ele ala masesio fai mese tala no ta popo ai fa peli ale a fai pese anga e lo le anga le i la sa ele anga le ia ta popo ia po tonua fakat se malo talang na soi la ile to le popo ia ele lo ele la fai pese o le wa tete le mo wala maka yau popo nga ka o o tete le mo va tu all se to tele ala vai pese ia na sa lo le fa pi ia masini wo fiu tam fa te afu te le afu ma na ia ma lo le nga na vai mo mal point al me mo lo fa pi ia sa lo male fa au le sunga et sone fa le lotu fa tala fa la au ia mata lo matonga ven ele ia masesi o matotan noa palavra andu ala ile o mamato pese pu e mato pese le fai el mato mela na ai ma nei le fasfianga le ngango le tua wa afia ni mato wa le manam nama sesi le mato amtanga ai fo alla se man o mena maua mela le tano mai pasta au ingano la experience pe o meia te lato te leilo ai fo i mai o e lo ia malo ai launga luenga fitasa tau fai nei ai o tatono pe weekend Atua la val fai ngol vai so le sa e lua pisi fo i male leo nol fatu atua ile ia malo ia o lua nga lulu so ani malo si fo ia le sunga ya pasta ia pole fo ia na tupsia ila nga luenga fai to tasi na sola liona na sola liona cha ia na taikai ai so te ni lola pola me na sola liona ai fo i miliona mai o niu lua lua o niu na sa male liona te ti sa pia lola ia le ia wa a mata mai sawa mangalu po mo sawa ta le tau le toru va vea ia mato ta apela ia mato tu amata mai la le uli portar se fulu sawa sola liona sola le liona pe ta ele le se fulu tasi au to va ai for ringo liona sa lo liona ia ma sa uni no lotu la sa uma foi le lotu to sola fa
Ya peta el se fulu tasi temine mal interview mal liona le. O malol ma interview sauloa fa mai lo ya chau ya. Tau o fakat ele lo la liona mele te after o te fia boy o te le fia lui apia ya fa mai le fa alu la o apia ya tang al fang yo to mo ya le o le fang o lo le fia ese male pata ma lu yel no wa o ya le pata I hoi malo le ngalu e malo fo I ono sa I ngalu nga fita ta tonu le fa ngofia le ngalu nga ya fa aftai le Atua nai fa ngofia te lo TAIMI e ala lo so ani mai ono nga pa ia idea ya ai na foi sa e tam fai mai foi o la pitola ele foi sa tam fai et foi ma to mana tamaiti sia ma to pitola au pe wa sila ia ele se amatanga le foi fai unha na lo le mena na muso te sau na tala no mai le liona le si pitol falsa ma fai mai le pokalame al taika ia lo ai pankeke mai o lo matua le nuule fai lava singa fai me mali ya mato fai ata mato pankeke ala fai mai ale mato FIAFIA wo umatu se venga napo malo don sa ia mo le Atua ila lo faanga I lalo manu umalava o lo maua mai le fa POLOKALAME le Maota Samoa VIIGA o le Atua I lunga upenga tawhailangi o polo fa fonga mai fo I le ana leo le selau te simale iwa fa mo tu PACR mo le Atua lo faanga o POLOKALAME mo o tau uma ia me se fo I la fa aftai fo I a Farani Swan le sa vala au mai mo li mai ona lo faanga mo le au whainga luenga ia me se lava tina matua ia fa umuina tavu I mo li pola o li ana lau pepa fa pe foi le sunga fa fe nga ia Raven Pacifica ma le fa le tua ia tala LENEI mo le Atua lo faanga le uso ia o la taisa wao pe ona bala au mai ma le no tafinga afa masanga tafinga ma le no foalo mo le foi lo faanga se fa fe nga ia pasta amosa ia fa pe foi faltua ma se tina malo malo ia ma wa isiaso fa muina ma le no foalo me se mata kalesia te lo o le lotua ia nei aso suenga nei ma ia avi ia le Atua ia tal tonu fo I mai anga luenga al fatotua pe ona ia nei aso tina malolo ma le ekalesia I Warwick Farm AOG Warwick Farm mo le Atua lo faanga mo oto uma musika leo saunia al fionga tapau fa asina tao elise pese fa aftai le tua me se foi la to lo mafuta mai le ma wola te swafa to le fo I le sunga ia ai ono lenga mo le text mai Campbelltown e fia failo se pese ma le kalisi e fakasa le la te fade tonu le tato laptop le la ia tapenga te lor va ya sole tanga laptop sa mai ana po mele ya fofo mai o lua malinsinia le fofo mai o le ko ingi maso e kamo e finga tatum tai fa toala o le ama fofo aku fa tai fa toala o tasi sui ya nga fa tai tele sui la fionga ya samala ulu makerita le ala itafea ai ono ia mo le fa matango fia ina la votoni nga o le Maota Samoa VIIGA o le Atua I le vaiaso ma le vaiaso sang fa manuia pe ale Atua I la sunga la wafionga ia fo I pe al malosi ia wala valtale nin fo ina le Atua se mana ia su ia tasi su ia le mana ia fa wadi maneta fo su wala va ia I tato ninga wale o ka fai tau ato le masina ia ko amaka ko sa ni ai awiti ave se fole fast fianga na pa ia ia fai fo I lo tau sa ili se me su so la e matango fie wala o mai Maota VIIGA o le Atua ia ma watu numero sui o nos furta la le pea tina ia e fast food limata la le oftino tama le mea te fea tu ie pe fua le sui lo fenga na sui te matau lia fo ile sa fua sui ta lava ia sa ofu le mea o le Carol na umato ia la vala tu o ia le fua ele yo ma se fua lo dima nga paul mai ai na sa le sui pu ela wata ia na tonua ma sa le ata le fua ia sui vai eu fille ia si mai le madro le ATUNU'U ia a fia ma waso
tu ia so la ia bala mai tau ia mal po tato po kalame fo ia ma wala ba no atate o ai ma wat for numerous su i wete su le ai o sfo le lo tino na ia les faiti o wai e le sifo tangata e tango avelo na la ia mataulia la la wa ave fua mai ia le rope fufusi pe o va fo le tele ia ala tipisa o su ia le ala ina amatu ia mai faitio a mela na le ia lo wa lo ia taimi te la po ai taimi te pa ai ia mana ia lo wa we fua le lo tino o su pe o mana ia mai ta o fu le aso te le a quite le lo o su e po elata ai sa e fanga ia uli mar su ia li ia ia le prove o la ofu le fai po le ata ia na muli le fua o pe mo su de ofu te suma tasi minute ona tale o le tu la liva pesele mo le toelo fanga mo to uma pe on ta waswafa me se la fo su le fionga ia samla onu makerita le ala tafea ai ono foi mai tatou fa ma vai mo le so ia fa pe fo ia sionisne mai Samoa ia o la tanga se leni to le foa mai I Samoa e fa mai asi e mata mai lava ia tia ia fa pe fo sionisia epifania teisi manaia ia ma se uso ia lio a tufunga ma le tausi ia na tia ia fa pe fo uso matua ia linu tato fa taulani ia ma domingo ia fa pe fo il bala au bao mai farania asio walo le bala au mai nei farani ia le na bala mai ia senio mo le atu nyo na lo anga ia son your dad loves you and stay there, make sure you don't miss the mass, make sure you go what mom taught you. I love you, son, and you and Fono, hopefully you get what you want to do. Ya la tata pesene. Ole toi foi alo fa anga ina tau sala ya toi tau sawa ai ona ya fa pe fo tau sala ya fo mo taiso
Toi fitu minute ona tali o le itu laiva na to whaafonga mai I leo I si fofonga matangofia le ekalesia e whakasa mai eli se fo I Samoa. Mo le atua I fo I la alo whaanga I le mafuta mai fo I o le talenga I amuri talo ia po o le fonga mo le vai maunga mai Samoa me se fo I pasta Manuia Samuelu. Mo le atua lo whaanga mo o lua ma le whaletua fo I ato mai ma lo lava le onsai malo fo I tapua I mai. Se le malo Samoa uma o e o lo mafuta mai wale maua fo I suafa I nei fiafi. Ia o lo moli ato mato o lo whaanga mo o tau uma. Ia ai, iei fo I steimi ia to I tau maua fo I suafa. Ia wha leo atu fo I leo to suafa. Ai o le ngalo si o ele se ngalo nimo. Ngalo nimo ele se ngalo si o fai mai el tala le sto ina. Ia ai Samoa ilo watu nu wha pele lo toma le nganga. Talua yo le wato yo no minute ia ona tale o le itu laiva. Fa mutaina fo ine ia o nanga ia o lo o fai lava si faianga mai o mātou. Ia ai lava le tatono Samoa. Ia o lo o tau MAIMOA mai pea ia mfamilia ina fo I tau fina ngalo e tu sai ma le tau mwhai au na tau tua o tau I POLOKALAME masani ai. Ia fai fo I wasala le ngā nato le afuama lo tangata ia sala iei wala I pe o la lea upu. Langona tātou toi whailoa I lea vai aso pe apura lo whale atua e mori ai lo soifua ma so mātou wola. Manuia whi au tau ngaluenga tau a mātau nei vai aso le malo le ATUNU'U. Me se fo I tuanga nai whanau. Ia wha manuia le atua tātou te ai nei vai aso. Tātou whailoa I lea sā pe apura lo whale atua mori ai lo soifua ma so mātou wola. Pese lea tau te wha maa vai ai. Ma a whai fo te fia saa. Ma wale amano e sa mai o lātou o lunga o penga te whailangi. Tu mau mai ei pia I lunga o penga te whailangi. Ia tau te sila ma tau MAIMOA le whai ngā lotu saunia le kalesia lalo manu. E pe ona pu e ina e le sunga le fionga I le tapa au whaasina. Le la ta whai u le pese mai vai yusu. Mana ia. Inga vai yusu ia o le nganga pa ia. Pese le nganga pa ia. Ia pese le vafi. Mana ia. Ia sawia.
It's 9 o'clock.